Baefeso kgaolo ya 1. Nna Paulo, moapostolo wa ga Keresete Jesu ka go rata ga Modimo, ke kwalela baitshepi ba kwa Efeso ba ba dumelang mo go Keresete Jesu. A boitshwarelo bo nne le lona le kagiso tse di tswang mo go Modimo Raetsho le mo go Jesu Kriste Morena. A go bakwe Modimo Ra Jesu Keresete Morena wa rona, o re tshegofaditseng ka masego otlhe a mowa mo legodimong ka Keresete. Jaaka o sale o re itlhophela ka ene pele lefatshe le ise le tlholwe, gore re nne boitshepo, re se nyatsege fa pele ga ona. Ka o sale o re tlhomamisa pele ka lorato go nna bana ba ona ka Jesu Kriste ka fa nnatefelong ya thato ya ona, gore go bokwe kgalalelo ya bopelotlhomogi jwa ona jo o re tlhomogetseng pelo ka jona ka morwa ona yo o ratwang. Re na le kgololo mo go ene ka madi ya gagwe, e bong boitshwarelo jwa ditlolo ka fa khumong ya bopelotlhomogi jwa ona, jo o bo re totiseditseng ka botlhale jotlhe le temogo, ka go re itsise bo sa itsiweng jwa thato ya ona e o neng o ikaeletse mo go ene, gore o e dirafatse fa dipaka di sena go tlala, e bong go kopanya tsotlhe tse di mo legodimong le tse di mo lefatsheng, mo go Keresete yo e leng tlhogo. Mo go ene, yo re dirilweng ba ona ka ene, rona ba re tlhomamisitsweng pele ka fa maikaelelong a ona o dirang tsotlhe ka fa kgakololong ya go rata ga ona, gore re nne pako ya kgalalelo ya ona, rona ba re saleng re solofela Keresete pele. Le lona, e rile lo sena go utlwa lefoko la boammaaruri, e bong efangele ya go pholosiwa ga lona le go dumela mo go ene, lwa kanwa mo go ene ka mowa o boitshepo o solofeditsweng, o e leng sebeelelo sa boswa jwa rona, gore go gololwe ba e leng ba ona go boka kgalalelo ya ona. Ka moo le nna, fa ke sale ke utlwa ka ga go dumela ga lona mo go Morena Jesu le ka fa lo ratang baitshepi botlhe ka teng, ga ke ise ke khutle go leboga ka ntlha ya lona. Ke ntse ke le gopotse mo merapelong ya me gore Modimo wa Morena wa rona Jesu Kriste, Rara wa kgalalelo, o lo neye mowa wa botlhale wa tshenolo mo kitsong ya go o itse. O be o le neye matlho a sedimogetsweng a dipelo tsa lona, lo tle lo itse gore tsholofelo ya pitso ya ona ke efe, le gore khumo ya kgalalelo ya boswa jwa ona mo baitsheping ke e ntseng jang, le gore bogolo jo bogolo jwa thata ya ona ke e ntseng jang ntlheng ya rona ba re dumelang ka fa tirong ya bonnatla jwa nonofo ya ona e o dirileng ka yona mo go Keresete ka go mo tsosa mo baswing le ka go mo nnisa fa letsogong le le jang la ona mo legodimong, godimo-dimo ga puso yotlhe le taolo le thata le borena le leina lengwe le lengwe le le ka bidiwang, e seng fela mo lefatsheng leno mme le gona mo go le letlang. O beile tsotlhe fa tlase ga dinao tsa gagwe, wa naya phuthego ene a le tlhogo e godimo ga dilo tsotlhe. Phuthego ke mmele wa gagwe e a tletseng mo go yona, a tlatsa tsotlhe mo go botlhe.